चलो थोड़ा उसमें बैटरी उठो ये निकाल लेते हैं। Kita parang mali ayan. Boromora bo blog ang tong katay kay accident na ngay. Nalo. Gan tema bagat sa kato. Trek rom na. Ayang kisi jak kulkat gua mau. भाई लोग कलमा Dari keno kaisa pati mong kotorong ka bong ka kini jeng gila toli tayoro shodu korkori thangnan ne khumulung ni head office ni phaimani atom sanoro hathai kotoro phai sini escort ani escort malkhung o bhaike 360 degree atom sana gari guri thangai ar filjagi kha filjagi ma ba ani escort ni joto naima thangni adong rok kebu bokhrogo dukuman kha kebu yago dukuman kha kebu bangro dukuman kha kebu yagro kisa kasa sabai kha omake gari kaisa sini lokna spot pilot car tabo baskani glass ro bai thangbai kha abai ngata ke wati bu phaimani jara atom sano o jaga phai 360 degree omake gari guri thangmani obai ke waisa pano gari guri maro nuya ko atom sa chini baskani pilot car omake guri thangai erpore mokoli baskangono sraptan bisengono fil jagai obaike pati mung khata eke borok khorok ba kisa kisa jotono sago dukuman baike borok no tabok sini edisini ambulance ringi naharei borok no tabok khereng bar sak nai nogor hori tongo borok ni treatment ni bagi